untuak kawan-kawan sapaguruan, dapek salam kasadonyo, indak disabuikan namo dek Tuan Galang. Dari Mak Barenong Sati bana. Papanjang sanabulai, Sri naiak. Papanjang sanabulai, naiak Sri. 10, baliak 90. Baliak 90, Pak. Sayuik dulu, dah. Sayuik dulu, Pak. Sayuik. Tingga 40 lah. Tingga 40. Karatok kurai ko lagu. Bia latiah badan mancari. Asa jan sarai dimintak, rusuah den, inyo den. Ndak ado rusuah lai, Pak. Ndak ado rusuah. Ndak buliah rusuah. Buliah, Pak. Rusuah, rusuah tu, Pak. Rugi awak. Oi, lah mati dah bapak sabar. Urang mangko parasiang di tong sampah, ndak rusuah kan, galak je. Santai je, Pak. Ya. Santai. Awak ni santai je. Di Malaysia lai bagurau, dek mak sabarang lagu. Oi, kok jauah elok di sinan. Kok lai di dalam hati juo, dek karambia Ingalau, Bang Adek, indak rami bana. Iyo. Dipapanjang juo lagu ko dari Dagang Sakato, ulang baliak Sri, baa ko manih bana suaro Sri kini. Pasan dia, Pak. Jan ambo-ambo, jan nak, jan, jan. Ayo. Dagang sakato Padang Luak, nyo takana gurau nan lamo. Pati kabatian nan bajuang. Tuan bagadang ati juo, rusuah den, dino den, dino. Kanda masa barek nan ati. Dan tonoda pacalapan lai datang, beda malam urang bilang. Dek juru muni urang lah kini. Arok mandapek upah ka pakakaram Kak, iyo, dipapanjang jo lagu ko dek Pak Rahmat. Dek wakatu lah sampai, guru Pak Rahmat sampai di siko, kami lagi happy, bukan nyanyi, kalau tangan yang turun, mau ajarin lagu kita, Pak Rahmat. Selamat datang dari Talang. Iyo, sama dia guru, sama lagu. Lanjut. Dain talang danga jaleh-jaleh, dek Bang Dodi baitu pulo, dek Malenggang danga kini. Kalau galombang sadang tarek, manapi kapa samantaro, buliah salamaik Pak. Iyo, selamat datang, Wan Cui. Tadi piti tingga 40, kan? Iyo. Papanjang 10 ton dek Bundo Nelmawati Kampuang Pandan, Ama Santan naiak. Iyo, dipapanjang di Bu Mawati. Bu Nelmawati. Bu Nelmawati, 10.000 lai. Naiak Ama Santan. Naiak Ama Santan, dapek salam di Bu Mawati sadonyo, indak disabuik namo, indak diimbauan gala. Dapek salam dari Bu Mawati, ya. Kok rancak bana palabuahan, Ama Santan izin balayia nan ndak ado. Kok rancak bana palabuahan Ama Santan, cuma izin balayia ndak ado. Tingga sakali ado. Pira papanjang itu. Pira papanjang. Yo, sampai datang, Wan Cui. Semua pukul lah duduk, Wan. Apa? Tingga 30 lah, ya? Pak, tingga 30 lah, Pak. Hah? Tingga 30 lah, Pak. Aman, ya, Pak? Aman. Yo, Bundo Nelmawati. Tungkek tabua masam. Tungkek tabua masam. Iyo, dipapanjang jo lagu ko dari Wan Cui bana. Tapi salam kasadonyo, dak sabuik namo, dak buan ngaran dari Wan Cui bana. Naiak Ama Santan. Dari Ibu Mawati bana. Apa amanyo anu, Sri? Hah? Jus ni, Mak. Jus. Sudah. Hilang jus lah. Kehilangan jus, eh. Iyo, bagus, eh. Masuk, Sri. Kehilangan jus anak dendang, eh. Udah lenggang. Iyo, dipapanjang lagu ko di Mak Lenggang Manas, di Jalan Jamendo, Mak Melano, Pesalapan, papasan ka Sri. Jan bantuak ka bana mangamek-ngamek, Sri. Caliaklah, baa dagang sakato agak tu. Liua tu lah citiak, jan dah tahu lah. Pasal ha, jadi nya disudah, nya disudah. Ko pasan di Milo dah. Oi, Ciang. Di kapuo ni lai. Ya. Iyo, iyo, basaba, Wan, salasai. Lanjuik. Lah banyak salah pikia, paham malenggang samalam tu. Asa baliak timbang batu. Lamo jo lambek ka lansuang juo, lenyai den inyo den. Bulan cipuik pamik cubadak, dek Wan Siwi lai takana juo. Ka malalang ka kadingan. Raso gamang goyah juo, dek karambia dinyo den. Dek Mak Lenggang dangakan bela. Dek Bang Dodi pacah lapan danga kini. Pandayuang dek denai nan batuah. Jua lauik ka den rami. Dek makaram den dinyo lah. Dek bangan padangakan kini. Dek Malano dangakan pulo. Luko nan lamo den pilali. Namun guriah mangasan juo, oi karam den inyo den. Yo, selamat datang, Montai. Yo, kawan-kawan di lua, samo dalam lo duo, Montai. Selamat datang juo yang baru lamo. Yo. Angkak se baraja sampai kini. Ko, saketek bari data, kadang bari upuak, dibari kandak Mak Saf Barinan Sati, lagunyo Kamang Bakayu. Dapek salam dari baliau, kasadonyo ndak sabuik namo, ndak imbauannyo lah, salam samo tupek tabu. Dari Basa Bana. Di Basa Bawan sabanta, sudah itu diputa lagu Wan. Ya. Dibukolah duo Wan. Payah puro lamo. Ya. Dunsanak nan ado di lua, samo dalam duduak, baguruak samo lago. Nyo sairing sajalan tu, Pak. Satu aduk ni. Ya, satu. Batigo urang. Iya, Mak. Iyo, dipapanjang lagu ko, dari ayah Puro Lamo, dapek salam kasadonyo, indak disabuikan namo, indak dibawan gala, salam dari ayah Puro Lamo. Lanjut. Di muko lah dulu, Amantai. Ado wajah di muko. Tasabuik pulo, oi, oi, Mak Nelmawati nan kanduang. Sato bagurau pamati, oi, Mak, malam nangko nan kanduang, oi, di mano? Oi, awak bansa ini, Mak, oi, nan kanduang, oi, lalai pai bawa. Oi, ka bakato di ma, oi, nan kanduang, oi, lalai nan kayo satu. Karambingnyo lah lalai, oi, ladinyo, iyo, oi, nan kanduang. Iyo, dipapanjang jo lagu ko, dari ayah Puro Lamo, baliakan ka Setri sabanta ko. Iyo. Dipapanjang jo Amantai, jo kawan-kawan. Dapek salam kasadonyo, indak disabuikan namo, indak dibawan gala dari Amantai bana. Lanjut, Sri. Papanjang lagu rusuah pantun baibo dek Bunda. Papanjang lagu rusuah pantun maibo. Sabuikan iko batigo tambah parantau Ponorogo. Papanjang pantun rusuah lagu maibo dari Mak Sabar Inasati, Bundo Nelmawati, sarato Pak Madi, jo parantau Ponorogo, naiak 10. Mantari, Mak, yo? Iyo. Mantari, yo. Tingga 20 lai, Pak? Iyo, iyo. Iyo, dipapanjang jo lagu iko dari parantau Malaysia. Sadang dari dilandai nan kayo sajo. Karambinyo lah landai, oi adeknyo, iyo, oi nan kanduang. Iyo, dipapanjang jo lagu ko dari urang monitor, dari parantau bana. Nan partamo dari Pak Sabareno Parik Nan Sati, nan kaduo dari Bundo Nelmawati, sarato Mamak Mantari bana, parantau Papua. Dak, jo parantau Ponorogo. Jo parantau Ponorogo bana. 10 ton. 10 ton. Nek Sri baliak. Ya. Semarang. Semarang. Nek Sri baliak, dapek salam kasadonyo dari parantau Malaysia. Malaysia bana. Lanjut. Dek banyak kue ulang tahun Amak. Beko lah. Oi Amak Itam, oi Amak, oi lah, dimandang Amak Itam. Badan pabilo Mak Itam, oi Mak, ka basuo nan kanduang, oi lah di mano. Tuan Tuan Mak, oi Malenggang, oi Lanai, oi Binakan. Ipik karinai Mak, oi nan kanduang, oi Lanai, oi Baluang. Karang dek inyo lah ulanai, oi lah dek inyo, iyo oi nan kanduang. Oi nan deda, iya, iya, oi nan jo badodian lari sawai. Kandaknyo basamo Itam, oi, di tari juo lari sawai limo-limonyo. Di mako basaiwan siwe, oi nan kanduang dek Mak Lano, oi nan tapuji. Dunia tapacik danton, oi nan kanduang dek Mak Lenggang, oi di nan kayo. Karam den dinyo pacalapan, oi nan kanduang dek kini, karam badan Halo, Bang Dodi. Hah? Yo, dipapanjang jo Bang Dodi, naik raso bulan. Dari Bang Dodi. Duduak Abang Dodi, oi nan 22. Nan dek Bundo Nelmawati, danga juo lari sawai lah di madimanyo. Sajak ketek den anton, oi nan kanduang den ayah, aja marasa. Nak janyo isuak dai, oi nan kanduang den bini, tagamang pulo. Karam den inyo amak, oi nan kanduang den bini, karam badan den. Papanjang 10 ton, salam salamaik ka Mak Saf, Mak Madi jo Mak Itam, sarato jo Bundo Nelmawati, ka pagurau yang hadir di lokasi kasadoalah. Panjang lah, tolong sabuikan. Iyolah ucapan salamaik bagurau dari Mak Itam sarato Mak Saf Barek Nan Sakti, jo tungkek kabu Bundo Nelmawati sairiang sajalan, jo Mak Madi Sutan Mantari, ucapan salamaik bagurau dari urang parantau kabake mamak nan ado di lokasi pagurauan samalam inilah. Salamaik bagurau, salam dari parantau Ponorogo. 10 tingga 10 lai, ya, Pak? Yo, sabanta Sri, bapasan Mak Lenggang. Kok iya jo kancia lah basampaian ka tujuan. Kok balayia lah ka pulau, lah sampai ka pulau. Nan tantang Mak Indo jo santan, baa carito tu? Ha, ko pasan dari Mak Lenggang Manas. Baa carito tu? Ha, ya. Oh, sabanta, ayah tu lamo. Bapasan tu, ayah paguru lamo. Oh, Mak Lenggang. Kalau Mak Kancia tu ndak heran dia doh. Waalaikumsalam, Uda Sony. Inyo kawan di lapian tu, lakinyo kareh ndak samo jo Mak Indo tu. Mak Indo agak kagak jo baru. Pasan dari ayah paguru lamo. Lanjut. Kok nyampang bajadi Amak Indo jo Amak Santan. Samalam gurau, oi dek denai, perai sajo Mak Indo, lah di mani-manyo. Jikok baniaik Mak, oi Mak Indo, lanai capek sampai. Oi pado lakuak Mak, oi Mak Indo, lanai talakak sajo. Galak urang. Garam den inyo lah ulalai, oi lah den inyo, iyo oi nan kaduang. Jantan tu sing. Sia iya, iya. Iyo, bapak. Aman jo. Kalau ikan cia nan mudo baru tu ko basampai mana, ko baliak sampai ka pulau. Ko nan ambo, iyo sungguah dalam ati ado lah untuak manikah jo Santan. Antah kok kandak nan surang, iyo ambo sampaian. Tu kandak iyo, iyo kami baduo. Pasan dari Mak Indo nan balakang. Lanjut. Salamaik datang, Dacan, Mak Pado. Mak Pado jo kawan-kawan yang ado di lua, yang baru tibo, samo di dalam duduak, bagurau samo langkok. Dai. Ya. Sabanta. Ya. Bawang ado dalam. Iyo, pasan lo Mak Lenggang sairiang jalan jo Mak Malano bana, katek santan jo Mbak Indo, baa namuah mangko no ka jadi. Bawang ado tapi garam indak, baa mangko no ka manjadi. Cuma kok ado bawang ado garam, mungkin manjadi kali tu. Ampia-ampia lah, oh ya, baru-baru lah. Tuan Ipa tu iyo, nak barubah tu gagaknyo nak bacapek ni. Lanjut. Yo, bana, bana. Oi, dek mandanga idan ko, Kak Sri bapantun malari sawai. Tabasuik galau idan ko, dibueknyo nasi we, oi, lah di madi manyo. Baduo bana Mak Icon, oi, nan kanduang den pacalapan, tolong minum racun. Anto den surang Bang Dodi, oi, nan kanduang den sayang den, nan di Papuanyo. Haram den dinyo dah malano, oi, nan kanduang den Uda Lenggang, karam badan den. Pak, papanjang 10 ton dari Bundo Nelmawati, adiak bana dek Ama Santan, naiak uni kanduang den, papanjang 10 ton. Di papanjang jo 10.000 lai dari Bundo Nelmawati. Nelmawati. Adiak. Adiak dari Ama Santan, naiak uni ambo. Dari Bu Nel bana. Papanjang 10 tahun. Habis piti tadi ya? Iya. Habis piti tadi ya, Pak? Iya, iya. Ah, aman. Naiak kakak Bu Nelmawati bana. Ama Santan. Yo, sabanta, sabalun Ama Santan naiak, bapasan Mak Indo, urang, baa mangko baserak-serak mampantun darah, indak ado batua no pantun no, sasek uda kamu. Ah, iyo, itulah batua. Ah, iyo. Alun ado urang nan mamak kamu, nan muda kamu ni. Pasan di mereka. Lengkap. Lengkap. Udah, udah. Sajak dahulu dah lenggang, oi, dek, nai baudah lari sawai. Sasak angok dah lenggang. Tapi di bukik dah lenggang, oi, dek, bamamak juo lari sawai lah di madi banyo. Cari nan elok Mak Icon, oi, nan kanduang den dari Muntai, oi, ka paduka. Bialah den nai pacalapan, oi, nan kanduang den ayam, oi, tingga sajo. Karam den dinyo wan siwen, oi, nan kanduang tujuah pangananyo. Janganlah mati-mati. Haram lah boleh, Pak. Hah? Haram lah boleh. Iya. Wah, badan. Ah, iya. Saketek bari bacacah, saketek lah panjang lo lengko, saketek, gadang bari bungkuak. Di salang singit ciek tu, permintaan dari Wan Suwe ka Ngalonjak. Basaba, Pak Sam sabanta, disalangsing ciek, baru naiak tu dako. Masih lagu Pak Sam. Sairiang jalan jo Mak Mantari, jo Bundo bana. Pak Madi, ya, Pak Madi, ya, Pak Madi. Sutan Mantari. Taro lamo. Indak, tapi ka apo? Indak. Kalau indak. Boleh kolam, eh. Mati ajo jako jaringan mungkin dah. Iyo. Iyo, bapasan Montek, Lepek Santan. Kalau di awak manjadi indak manjadi, itu indak masalah. Nan paralu cibiran dapek dek awak, itu ah. Ndak samo jo Nyiak Datuak Rajo Imbang tu. Nyiak Datuak Rajo Imbang mambuek sawah tagadai nan katuju nyo. Ko pasan dari Montek bana. Asa tagadai sawah, sawah tu lunak. Ha, tu, buek tu. Pasan dari Montek. Iyo, dipapanjang lagu dari mamak ambo, Pagura Gading bana jo kawan-kawan. Dapek salam kasadonyo, ndak disabuikan namo, ndak diimban gala. Naiak, dipapanjang lagu. Naiak Sri. Dari mamak ambo dari Gading. Oi, dari Gaduik nan kanduang lai nyo datang. Oi, Wan Siwe nan kanduang, oi, ado pulo. Nyampang bajadi ma ito, oi, jo nan gadang. Lai ka talok ma ito, oi, tu rasonyo. Di ma di ma nyo pacalapan tolong sampai. Bapanjang lagu Naiak Sri. Mandanga pantun Sri Sawanta ko lai ka talok. Yo, dipapanjang lagu ko dari Montai. Cuma batanyo ka Sri, lai ka talok nan gadang. Ano nan gadang ko Sri. Kalau nan gadang-gadang tu lai nyimbang lah nyo an. Lai ka talok nan gadang, anyo nan gadang. Ko pasan dari Montai bana ka Sri. Ampek digungguang dek Mak Indo masih Sri jangkan sorang, ampek tak tahu. Iyo, papasan Mak Indo dari ko Sri. Jan lai kaciak Sri, ampek nan digungguang tu Mak Indo kini mah. Sadang kuaik Mak Indo kini. Pasan dari Mak Indo lekak. Dak samo jo Malenggang tu. Malenggang ciek lah ngomong, kalau Mak Indo ampek talok kini ko. Lanjut. Oh, Putra Priang. Imbang iyo nan godang paralu. Iyo, kato bajawek dia masabuik dari Bang Montai. Kalau di ambo iyo nan gadang bantuak di Montai tu nan katuju. Kalau Montai mah Muara nan katuju. Kalau di Bang iyo urang Suliki. Nah, kalau ndak gadang di ambo iyo indak. Panek ambo, pasan dari Bang. Kalau ambo iyo nan gadang. Ayo. Kalau manohara oi Mantai oi nan badindang, lain pulo. Oi awak ketek baitu sagiro gadang. Oi tambah tigo baitu manginyam sajo. Di malam di manyo Mak Lenggang tolong sampai. Lenggang lah, boleh. Ya. Ah, iya. Mikro nan kareh. Iyo, dipapanjang lagu ko dari Mak Lenggang. Kok pai santan ka canduang santan, di canduang tu banyak jalan pamatang. Lai pandai santan jalan di pamatang santan. Ya. Sabalah kaki lah ka lalu je, Mak. Ko pasan di Mak Lenggang Manas. Kok kato nak bajawek, biyuang nak basambuik santan. Kalau nan itiak Mak Lenggang nan bela ragu. Oi, ari Sabtu caliak sajo isuak dek amak. Banyak wati Mak Lano indak ka ragu. Indak kujuang dek amak di sangkawan. Ragu Mak Lenggang. Kalau nak talok dek Mak Santan, lalu matang didukuang Mak Santan deh, sampai ka subarang. Ko dari Wan Siwi. Lai ka talok, Mas. Ayo. Duo pasan nan partamo dari Mak Indo ka Mak Lenggang. Kok ndak pandai urang subarang aia ko lalu pamatang Mak Lenggang. Ambo sandang nak sampai ka tujuan. Ko pasan dari Mak Indo. Ringan dek ambo ko santan ko. Pasan nan kaduo, naiak gulai tipuik jo gulai cubadak, gulai tipuik jo pangek cubadak sudah ko, dari Wan Suwe. Ya, gulai tipuik jo pangek cubadak. Sri Padang Datang. Bapasan Mak Lenggang ka Mak Indo. O Mak Indo, kok pamenan dulu kan samo gadang jo niko. Nama sabalah kama idan, sabalah kama santan. No samo gadang, kok kato nak bajawek ka Mak Indo, gayuang nak basambuik. Nan salah kama di Mak Indo. Lanjut. Ya. Yo, no gadang samo. Ha. Lanjut. Nek Sri dari Wan. Gulai cubadak jo gulai tipuik. Oi, gulai tipuik Wan Siwi pangek cubadak. Oi, nan itu sabana katuju dek urang. Oi, dalam batin Wan Siwi nan banyak tanda. Di muluik indak dek den lai takatokan. Di malam di manyo tamani tolong sampai. Yo, dipapanjang lagu ko dari Mak Indo, Sanak Burai. Bapasan ka Mak Lenggang, kalau iko bantuaknyo Mak Lenggang, sabalah suok ciek, sabalah kida ciek. Kok urang subarang aia ko yo sabalah suok. Kok dipacik di lakang, kok lapeh, dipacik di suok, kalau di muko, kok lapeh lo. Gabai-gabai ak dinyo go mangkek. Pasan di Mak Indo. Lanjut. Nek Sultan Pinambu. Ma, abang. Rajo manalek, manalek, baketek. Kalau jo den, dek baliau nak pambayang. Dek ulama Lenggang salah saketek. Bajalan sir ka batu balok tuan tangan. Di mana, di mana, di mana, kini nan karuang. Panjang lagu nan iko, batanyo ayah katuju. Iyo, dipapanjang lagu ko sabalun diranainya. Dari Ayah Puro Lamo batanyo kaleh Nyiak Datuak Rajo Imbang, Nyiak Datuak Rajo Imbang, martabak di ma basuruakan kini Nyiak, baa mangko lah jarang bagurau, lah samo jo Pik Manji, indak ado ka lapangan lai. Ko pasan dari Ayah Puro Lamo, kok kato nak bajawek, gayuang nak basambuik Nyiak. Op. Kato bajawek gayuang basambuik dari Nyiak Datuak Rajo Imbang ka Ayah Puro Lamo. Iyo. Bapasan ka Ayah Puro Lamo, kok tantang martabak ka Ayah tanyo, dek Ayah lah jarang bagurau kini Ayah. Kok nan malam ko no sadang sakik. Sudah maanta nasi ambo jo Putra Piliang sabanta ko kian. Nasi Asia Baru bana. Batangkian. Pasan dari Nyiak Datuak Imbang. Iyo sadang sakik kini. Yo. Kato bajawek gayuang basambuik dari Ayah ka Nyiak Datuak Imbang. Bapasan Ayah Paguro Lamo ka Nyiak Datuak Rajo Imbang, sakik a no kini Nyiak, atau sakik pangih jaman kini ko, atau sudah ba-WC sabanta ko? Pasan dari Ayah Paguro Lamo. Iyo. Iyo nak babaritahu tu, Maratuak. Iyo. Kadang-kadang sakik pangidamannyo. Sakik babuek, yo, Pak? Iyo. Sakik babuek. Kato bajawek gayuang basambuik, Uma Putra Piliang ka muko. Kalau ayah nak tahu, ayah bali SG sabanta ko. Bapasan Nyiak Datuak Rajo Imbang, yo mah sabanta nah. Iyo baliak ka USG bana sabanta ko. Iyo pas positif. Lanjut. Mau tan. Ya, positif. Duduak wan si Meliuan, wai di nan sungguah. Bialah den ayuan, nak aman den dangan. Jikok baniaik ayuan, oi ka situju. Eloknyo niaik wan siwe di langsuangan. Oi dek Maicon, Maicon kan lai datang. Oi dek Bang Dodi, oi jan bamanuang juo. Bia ndak rang batu balang, oi nan balendang. Umbuak jo denai Maicon, oi samantaro. Yo, dipapanjang jo lah buku dari Ayah Paguro Lamo. Kalau bantuak tu agak agiah no Putra Piliang, iyo lai basantan jo baru karambia Nyiak Datuak Rajo Imbang. Indak samo jo karambia Mak Lenggang jo Mak Indo tu. Lah abih santannyo. Pasan dari Ayah Paguro Lamo. Lai rancak jo. Sabalah je tinggal, ya. Iyo, dek lah panjang lo lagu niko, bari bacaca kadang bari bubuak, dibari lo kandak dari urang parantau, Mak Sam, Barik Nan Sati. Barik Nan Sati, lagunyo ka Arau Lamo. Arau Lamo, iyo. Sarato Mak Mantari, Bu Nelwati. Ya. Dapek salam kasadonyo, duo urang pagurau. Salamaik datang di Bulai. Ciek lai. Yo, salamaik datang di Yen, yang duduak, samo dalam duduak. Pagurau samo dalam. Kalamak ka kuih asok dangau, ya Mak. Nan karoto, oi, jo palito, memang, oi, jo palito, memang. Sabuiklah lagu nan takana Pak Lurah, harago lai ko basuo memang, lai basuo di rumah. ko, Ri. Ado, ko, ya. Ko lah, ya. Ini omo, ya, malu. Ndak ado ubeknyo, ndak perlu ya bikin. Malam kini, oi, malam akhir, Tuhan, oi, biarlah didendang, oi, didendang lagi, malam. Basawalah jangan bila di rantau, basampai di batang manangih, digadai, digadai. Di Padang Tinggi talambek datang, dayah elok kaleko, oi, duduak kito, oi, duduak kito, tolong sampai. Bana salai indak maninggang nan buang, sadang pagilo, oi, putuih pulo, oi, putuih pulo, indak tulang. Ucapan selamat bagurau dari Dayan. Dipapanjang lagu ko dari Dayan. Napek salam kasadonyo, ndak sabuik namo, ndak banyak lah salam mana dari Dayan. Yo, naiak sini baliak, sanak bulai, pasan dari Dayan. Urang kampuang naiak. Baadai nan datang talambek nan kanduang, elok kamari, duduak kito dedang, lamo nan kanduang indak basuah. Pa. Papanjang dek Bundo Nelmawati. Adiak Uni Parantau Ponorogo, di ujuang pantun, naiaklah Sri sanak bulai. Ibu Nelmawati. Iyo, Parantau Ponorogo, di ujuang pantun, naiak Sri. Iyo, dipapanjang jo lagu ko dari Ibu Nelmawati, bapasan ka Sri, di ujuang pantun Parantau Ponorogo bana Sri. Di ujuang pantun. Iyo, 10 tahun. Balian tu. Iyo, Sri sanak bulai. Dari Dayan, si Sri Dayan baliak mangaji dah. Bapasan Dayan. Oh, Sri, nan ambo yo baliak di surau baru, Sri, maagiah pangajian samasa ko. Imam ndak dolo, tapaso lah ambo baru tibo. Yo, salamaik datang, Dado Dato, samo bagurau samalam ko, samo dalam juo. Ni Sri baliak. Mak Itam Parantau Ponorogo. Mak Itam. Oi, Mak Itam Parantau Ponorogo, yo, Mak. Lai mandanga nyo malam kini, Mak. Ibu Nelmawati datang laju. Buah masak tangan Tuan Tinggi, yo, Mak. Kito lah seso, dek bau nanyo, dek Mak. Dek bau nanyo, minta tulang. Alah rumi, oi, amak, dek nan manyapuik nan kanduang, oi, dek Dayan, oi, Uda, dangakan juo lalai, dangakan juo di manyo. Lah bagurau yo baliak, oi, urang gaduik nan kanduang. Mungkin lah bacarai pulo jo Dayan ko lalai. Mangko baulang gurau baliaknyo. Dek Wan Siwe, Wan Siwe, cubolah danga nan kanduang. kanduang. Dek Mak Icon, Mak Icon baitu pulo lalai. Baitu pulo di Mak Ladimayo. Bataruih tarang oi kanduang, indak doh baa nan kanduang, pado mangicuah ka tahu juo lalai, tahu juo ka urang lah den tengok. Pulang agiah pangajian nan kanduang, mangko tak lambek, oi, dain datang ledang, di Padang Tinggi dain nyo lai datang. Bini di rumah batinggakan nan kanduang, dek tacinto dain jo anak bedang-bedang, jo anak bedang di batu lampu. Dipapanjang jo lagu ko dain, bapasan ka Sri, oh Sri. Kito kan sakampuang bana nyo, Sri. Baliak-baliak dapua nyo nagari kito. Iya. Bapanjang 10 tahun, terima kasih banyak. Ayo. Pasan di Dayan, alah gadang anak Sri. Ni Ira. Nah, ko pasan di Dayan. Ayo. Pak, papanjang 10 tahun, terima kasih banyak Uni Ambon, Bun Nelmawati. Cubo baon pulo Bundo Nelmawati di ujuang pantun, sampai bana ka gunjai jo dek Uni Sri baliak. Ayo dipapanjang jo dari Bu Nelmawati, 10.000 lai, tarimo kasih. Adiak ambo. Uni ambo. Uni ambo. Nelmawati. Ya, dari Bu Mawati. Naiak si Sri baliak. Sanabulai. Bunda Nelmawati di ujuang pantun. Iyo. Bu Nelmawati di ujuang pantun. Baliak 10. Baliak 10 lai. Di mana bulan ni, Sri? Dari Parantau. Dari Dayan apa tu? Apa sendiri? Iyo, naiak. Iyo, naiak Ira dari Dayan, baru naiak Sri baliak. Oi, dek Dayan, oi, uda pulang mangaji nan kanduang. Oi, tapatuik Dayan, talambek tibo lalai. Talambek tibo di Maladimayo. Alah dapek ko Dayan cando pangganti nan kanduang, tolong dek Dayan jawek ka muko lalai, nak nyo sanang dek kiro-kiro. Bapasan Dayan, kayak orang mungkin manganti Dayan mungkin bisa capek dapeknyo. Cuma dalam pamikiran, dek awak sibuik ka surau baru, mungkin basabalah sabanta, Ira. Kalau untuak mananti sabanta, cuma mancari nan bantuak nan lamo, iyo awak susah. Pasan dari dia. Dipapanjang lagu, cuman bana pantun tadi, baso baliak surau, samantai yo ka kurang picayo. Nah, kalau Pak itu, mungkin kok baliak mancari lamo tu balang, Pak. Yo, dipapanjang jo lagu ko dari Montai. Mandanga Dayan baliak di surau ko, iyo kurang picayo kami baduo siko urang. Iko mancaliak urang Batu Balang, teko tu yakin bana ambo. Pasan dari Montai, bisa Dayan. Kalau Dayan ko baliak di surau, picayo awak, tapi di suraunyo tu lai dak batu sangka, surau Amak Sakamba, batu sangka. Bapasan lo ayah paguru lambu. Iyo. Kalau Montai. Kalau baliak di surau, Dayan, yakin bana ambo. Ko pasan dari ayah paguru lamo. Di surau Saluaso bana, di Surawati. Oh, ya, lanjut. Ada ya, di pusat ya. Namonyo apa? Yo, dipapanjang lagu ko, Dayan. Namo nan lai awak bagurau. Kalau nan di lapiak ko adiak-adiak Dayan kasadonyo, Muntai. Picayolah, Muntai. Nan tigo luak ko, ko pasan dari Dayan. Lanjut. Dia denai oi Dayan saba manunggu nan kanduang, malaki Dayan dapek gantinyo lalai, dapek gantinyo di maladi mangayo. Nyampang isuak oi Dayan dapek nan baru nan kanduang, baralek gadang oi lah tu kito Dayan, nan jo denai Dayan sarupo. Kandak Perantau Ponorogo cako. Sabanta, ayah. Bapasan ayah urang lamo. Kalau ganti ka ganti, kalau Dayan ko yo murah. Cuma murah mamupuak sawah tagadai mah Dayan ko. Ubi jo kan samo bana jo Inyiak Datuak Rajo Imbang. Ma sawah tagadai, cuma ujuang panginan kan didapek. Ujuang panginan lah batua. Bapak lah ya, kalau Inyiak Rajo Imbang dapek ujuang panginan tu lah yakin bana ambo. Tapi Dayan baa, yo ragu awak baru. Yo, asa takana mah ambo padi, tu lah takana lo, baru suak, baru suak, nah, dah. Kalau masalah Dayan ko, Iran, banyak nan apo nan dapek. Tapi nan tidak ambo, tentang kato ni, ragu dah. Yo, bapasannyo macam urang, kalau di Dayan ko, banyak bana ka gantinyo. Baso-baso alah, ka Batu Balang alah, ka siko alah. Cuma mati dek ambo nenak-nenak ajo, iko nan ragu lo, Bang, ya. Oh, salah satu je, yang tapi Dayan. Bapasan Dayan kato bajawek ka yang basambuik ka Muntai. Yang penting di Dayan kama jo bagurau happy yang perlu. Yang lain-lain tu ndak penting. Ha, ko pasan Dayan. Happy nan perlu. Lanjut. Dayan dah. Oi nan Dayan, oi dai, ma nan tirang gaduik nan kanduang, baitu bana sajak dulunyo lalai, sajak dulunyo di maladi mayo. Nan katuju dek Dayan urang tapauik nan kanduang, baitu Dayan sajak dulunyo lalai, oi dulunyo di maladi mayo. Iyo, dipapanjang lagu ko, dari Inyiak Datuak Rajo Imbang. Bapasan ka Iyan baliak ko. Oh, iyo. Kok dikabek padi jo daun tu, nampak anyo. Kali badakek-dakekan jo nan di tangah ko kini, ah. Kabeklah padi jo daun tu. Awak ni badakek-dakekan. Lanjut. Ya, serius. Salam. Ya. Kabek padi jo daun tu. Oh, ayah. Kabek padi jo daun tu, anu dah, ayah. Pantun urang tu, barakak. Bantai ko, Mak? Iyo. Ah, ko bapasan dek ayah. Kalau kabek padi jo daun ko, ado nan marusuah di ayah. Baratak buninyo alu, baratak duo-duo. Ka bapak malu. Ka basabuik namo, kok badoso. Ah, ko bana pasan dek ayah. Iko nan marusuah. Bundo Nelmawati ya, Kak? Eh, ni. Iyo, dipapanjang lagu ko, Dayan. Didanga dulu lah carito urang nan baduo ko, ayah paguru lamo, Muntai, Inyiak Datuak Rajo Imbang, awak danga sajo. Nan penting awak malam ko happy. Lanjut, ya, saya mulai, baru kita lakukan, ya. Mak Itam parantau Ponorogo, Mak. Bundo Nelmawati dangan laki bini, Mak. Bamintak ka Mulo taserak aia mato, Mak, kok dapek bana, oi, ka pangganti, Mak, jan laki anak kanduang dari nan Iyo, kok dia bana. Dia lah malang bana. Iyolah. Lah panjang dah lagu ni ko. Hah? Dia matangguang lah. Iya. Ah, iya. Diselang-seling lagu ya. Adik. Iya, diselang-seling. Mak, awak selang-seling lagu ciek dulu ya, Mak. Iya, diselang-seling. Pak Sap punyo, ayo, aman Pak Sap. Sudah ko baru lagu Pak Sap baliak. Lintau Barokah. Diagiah lo lagu dari Ayah Pagura Lamo. Iya. Lintau Bakayu. Ndak ado Lintau Bakayu tu. Ado. Eh, ado. Lintau Bakayu. Itu yang di bawah tu, Singgalang Bakayu. Singgalang Bakayu. Ado. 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 Banyak lagu. Ko bukan lagu nan lamo-lamo. Lagu ayah. Singgalang Bakayu. Nyawa ke indak ado, kiro ado. Lintau Bakayu. Iyo. Masalah pena, Pak. Ayah ko lagu lamo-lamo. Eh, nyo, nyo. Lintau Bakayu. Singgalang Bakayu. Iyo, ado. Lintau. Lintau Bakayu. Singgalang. Singgalang Bakayu. Singgalang Bakayu. Banyak kiro nan bakayu-bakayu. Banyak, iyo. Kalau Dipapanjang sakali lagu ko, Tuang. Bingung nak ka nama. Cuman saketek pandai. Iyo, dipapanjang lagu ko dek Montai, manumpang di Janjah, di lagu ayah ko, bapasan, batanyo ka ayah, mati baa lo ayah ko, ayah? 25 taun umua kakak ambo ko baru. Caliak lah, ayah. Mano gadih Kudo Sri, gadih Kudo Sri nak? Mati baa lo, ayah? 25 taun umuanyo baru. Gadih Kudo Sri. Nah, iyo. Kandak ayah, pagurau lamo, bia ditolong, pai malendang, pai malendang. Oi, kato urang tuo, oi, dunsanak ka ayo, tapi den aco ayah, oi, oi, kakurangan karama den inyo, kanai, oi, ko den inyo. Iyo, bapak sadaya, naiak sanak bulan. Lasuah elok. Yo, naiak sabulan tadi. Jadi, ya. Ya. Hah? Taruih lah. Kalau ayah aman sajo. Alah, tadanga lagunyo ayah, oi lagu Lusuah, pantun Amaibo tu, pantun Amaibo. Oi nan ka malayang, oi, bialah, oi, kian sayuik tuan, oi, kamari beko, kamari inyo, oi, Halo, Lek, danga lu. Yo, di pamanjang dari dia ni. Oh, Sri. Sapo-sapo jo lah urang kampuang Pak Lurah ko, Sri, nan dari Gaduik ko, mamak ambo dari Gaduik ko. Yo, sapo-sapo lah, naiak lah, Sri, ka nan mulai. Oya Pak Lurah, jo Mamak Gani lalai, lalai maanduang, nyo tibo siko dai, nyo tibo siko. Diam bana ayah, oi, tampek mamak, pancang nan lamo dai, oi, takana dulu, karamo den inyo, amak, oi, baiko den inyo. Dah pandai yo deh. Sakali bae nongol. Urang lain tahu. Yo banyak lagu klasik tu yo. Yo banyak. Singgalang ni 170 kan, eh? Singgalang ni. Iyo, bapasan malam, iyo santiang ayah mancari lagu yo. Satulah ambo bapanjang iyo, yo. Pasan dari Mak Lano jo Mak Lenggang. Taruihlah. Oya Mak Lano, jo Mak Lenggang, datang di Bukik Tinggi. Oi, dek nan kayo dai, oi, dunia takah. Oi, dek nan tingga lalai, manahan ati, karano dek inyo tuan, oi, oi, ko dek inyo. Iyo, Tarimo kasih Bang Dodi, Bang Kacau. Kami lapeh ati-ati, muko nan janiah, salamaik sampai di tujuan. Urang lah lintang, lah didendangan, oi lalai, oi, oi nan bakandak. Dibari juo onde ayah, oi, dibari juo. Tasinta badan onde ayah, oi, di tangah malam. Babujuak mato onde ayah, oi, malalok anyo. Karang den tibo, onde lalai, oi, karang den tibo. Iyo, dipapanjang Dayan, ulang pantun Sri cako baliak, bapasan Dayan, kito lahia samo-samo cungkuik nan Sri. Alah ka Sri rusuah bana, ko pasan dari Dayan. Ulang pantun Sri cako baliak. Samo-samo ado kito lahia dari Dayan. Ko tetangga ko Sri. Apa? Wenang ko galak dari oi, lai basamo. Oi nan manangih urang, tangguangan surang, kamaren lalai, oi ko den di. Lah. Alah, yang mana, Pak? Di dalam kini dah. Samo di alam mak kini. Pasan dari Teton, sampai salam kasadonyo, dan sabuik namo dari kamera, dari jajan. Iyolah. Lah panjang lo lagu niko, saketek bari bacacang, gadang bari baungkuak, nan samo rato pamagian, di bando Dipapanjang dek Bundo jo Mak Itam. Nah, itu papanjang. Tunggu lu, iyo, naiak, ulang pantun Sri takana samaso bagurau di Kotas, Malaysia. 10 tahun. Diulang, iyo, dipapanjang jo dari Bundo Nelmawati, sairiang jalan jo Pak Saf, Mak Mantari, naiak Sri baliak. Takana bagurau di Patas Malaysia, di Kotas Malaysia. Takana bana di Bundo bagurau di Patas Malaysia. Naiak Sri baliak. Dipanjang sabuah lai. Painan dek pasa, painan jo Bundo lalai, oi, lai takana. Gurauan di subarang lalai, tolong sampai. Oi, nan ko lamo buloi, pacano iko, namuah di nangih lalai. Oi, di nan tanang, karama den inyo tuai. Oi, ko den inyo. Mainan dek pasa, barek nan sati lalai, mainan jo bundo. tanganyo tuai, ai mandangaan. Pai tiok rusuah Mak Itam, tiok manangih, bara ka sadang mamak oi, oi ayah mak tu, alah dulu ayah oi, ka matolaan. Lah. Iyolah, panjang lah lagu ko, ya. Saketek baliau sangat dalam dulu kuat. Salam singgih dulu, ya. Nak samo-samo pantas. Di barido paminta, Pak Sab, Barik Nan Sati, sairiang jalan Mak Mantari, Mak Itam, Parantau Ponorogo bana, ka lagunyo Piaman Tangguang. Sarato Bu Nalmawati. Yo, basarah mamak adik-adik, ka lagunyo Suayan Mek Baturun. Saluang sakian. Nila konai dipantun ya, Pak? Iyo. Nila dipantun cik di nyo Cik Niko, cik. Nyo Cik Niko tang kuda, iyo. Pantunnyo konai cik, iyo, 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 iyo. Suaranyo dapek nomor 3 ka 100. Itu dek tangan kida, mungkin itu. Iyo. Sudah itu dipantun pandai. Iyo. Iyo. Ada tu. Oh. Saluang nan tiga-tiga lo. Indak, tukang saluang tu. Saluang lah tiga-tiga. Maninjau, ya. Maninjau. Sajak dahulu kami katokan, kalau indak, tingga di rancak. Jadi undangan. Undangan ka ketua. Banyak kali. Rancak baraliak bana. Yo, dipapanjang jo lagu ko, Dayan. Alah, lupo, Dayan. Kiro no minantu Dayan nan malendang ko. Naiak lah minantu je. Ayo, minantu Dayan, yo. Mako lupo ah minantu ah. Tambah jadi minantu kini. Batuka bantuak nan baribaso. Ah, lanjut. Alang-alang baliak sabana, dibari bana. Dapek pamenan Dayan nan saulah, aponyo awak baturuik nan agak ka tampil batingga. Ai, bitu, ai. Anak ka tampil batingga. Bitu, Mak. Papanjang 10 ton dek Mak Itam, Mak Madi, sarato jo Bundo Nelmawati. Tolong paon bana Mak Wirdi di ujuang pantun. Mak Wirdi. Mak Wirdi. Ndak di ayah panjang. Yo, dipapanjang 10 ton dari Mak Itam sairiang jalan jo Mak Madi, sarato jo Bundo Nelmawati, tungkek tabu dari Mak Sabarek nan Sati. Tolong paon bana Mak Wirdi di ujuang pantun. Naiak amal santan baliak dipapanjang 10 ton. Baliak 10, Bang. Iyolah, tu, tu, tu. Bialah kami mandandangan lai, mandanga di Malaysia, Mak Wirdi di ma batingga. Oi, kasiah ka dikatokan, alah jarak mangko takana, Mak Wirdi tolong patingga. Ai, Bu Indah, ai, di ma nyo kini, Mak Wirdi? Iyo, bapasan dia. Sabalun Sri naiak, nak minantu apo jo lah naiak sinan bulan. Iyo, nan umua 25 tahun tu. Lanjut. Lari ni, Bang. Mana yang umua 25 tahun tu? Lari, Mamak. Kini dek inyo di Sipingai lai bapasan sanjo jago di Sukarang Namayan. Niaik jo etang kok tak sampai ka tautang, kaya di namo bangkak lai urang manyudah. Minantu-minantu. Yolah, ai, mamacah-macah liak, satantang pasiak tanyo malek, ari nan sadang tangari mananti lingka bunyi badai, diambiak biduak jo palayuang manuju kampuang subarang, ujan malinai, linai juo. Iyo malang kami manembak edan. Lai dibidiak tapek-tapek, badiak malatih tigo kali buruang tabang. Tasangko kanai dicari arah, tapek katuak kiro buruang. Diganggam urang patah hati awak jadi. Oi, amak, oi, patah hati awak jadi. Nonton, Pak. Salam mikro, Pak. Iyo dipapanjang pulo, sapoton dek Bundo Nelmawati jo Pak Wirdi sarato Mak Hitam Sony. Sri, baa pulo pantunnyo nonton di Gondoria, Sri? Papanjang sapoton naik, Sri. Pak, piti, Pak. Yolah, yo, oi. Taragak awak ka Gloria, urang manonton, awak manonton, masuak di bawah. Kacang goreng dibayia duduak santi surang, pilem abih. Lampu lah padam, bagaleso sabalah suok, satu ati kok pilem kungfu, kironyo Mak Itam, baiak kalian. Gadang sasa nan punyo rumah, weh, Mak. Kok gagah bana lampunyo, bibik tagantuang isi kereng kabel putuih. Cayo hilang di sinan tibo, panyasalan takana jaso. Dama togok ka suruik padalaman, kato dek angah badono. Oi, dai, oi, anto dek rintang jo HP sangajo. Dek dai danga jaleh-jaleh, usah baguluik, udah pulang di siko awak sampai salasai buatan. Nuri di dalam sangkaan, murai cilako nak manumpang, harap ka buliah dek nan. Nah, kan. Harap ka buliah dek nan. Iyo, dipapanjang jo lagu ko dek Dayan, dipapasan ka Sri. Dari dulu Dayan lah tahu jo Sri. Ah, iyo, iyo. Lah tahu Dayan dari dulu. Ko pasan di Dayan mah. Namonyo lai bagurau, Sri. Yang penting happy. Happy yang penting. Dari dia. Danga dek Dayan patunan, dek bagurau samalam nangko, biak ditolong mandendanga. Buruang nan tabang nampang babaliak, dipeloi sangka nan lamo, dikalang ulu disangkuik ikan. Oi, Dayan, oi, dikalang ulu disangkuik ikan. Iyo, dipapanjang lagu ko nan batanyo di Wan Tue, dek ari lah laruik, badan, mungkin ado lo karajo pagi. Tarimo kasih Wan lah manyilau lapiak. Kami lapiak tunti muko nan janiah. Nan kaduo dipapanjang Dacon, iyo lasuah bana suaro niko, iyo naiak sana bulai. Ko dari Dacon, sanyan jo mangkai bana. Ayam tabang siang. Ada lambek, Mai? Bapasan ayah suruah lamo, sinan duduak ya Dayan. Oh, Sri. Lalok bana Dayan tu di ujuang batun, Sri. Nak sanang bana ati Dayan tu. Pasan dari ayah suruah lamo. Ayo, bapasan urang dari Ayam Putiah, dek ari laluik, bisuak pagi ka pai mangaleh pulo. Tarimo kasih Ayam Putiah, kami lapeh ati uji muko nian. Nah, naiak, Sri. Lalok bana Dayan tu di ujuang batun, Sri. Pasan ayah suruah lamo. Nan dek Dayan tolong dangakan, baitu ayah paguruan lamo. Bialah kandak takagum di ansu-ansu badendang, badendang nak kami tolong, piak matang urang balaku. kasiah mandalam ledang. Takana bana jo lakunyo niaik ati nan lah batang, tagadek ari di tangan urang iyo sari, kasiah tadorong siang jo malam di Apa? Papanjang sanabu lai, Sri, ulang pantun maibo ko dek bisuak ari ka karajo pulo sampai di siko gurau Bundo sarato Mak Saf. Iyo, dipapanjang lagu ko dari Pak Saf, Barek Nan Sati, Bu Nel Mawati, jo Mak Idi Sutan Mantari, jo Mak Itam Parantau Ponorogo, ulang pantun Sri baliak. Iyo, dek ari lah laruik, mungkin gurau kami sampai di siko, ko talantak ka naiak, ka singguang ka turun, maaf jo rila dimintak dari Bu Bundo Nel Mawati jo Mak Saf. Jo Pak Saf, ya. Dipanjang 10.000 lai. Ya. Ulang pantun Sri baliak. Parantau Malaysia, tolong dangakan, baitu pulo ayah pangurau lamo dek Dayen. Tolong dangakan, di ansua-ansua badendang-badendang nak kami tolong parantau Malaysia. Danga mak lamo. Iyo sarik Dayen kasiah mandalam ledang. Takana bana jo laku, niaik ati nan lah batang, tagadek ari di tangan urang, iyo sarik kasiah tadorong siang jo malam diseso. Malang ai, ai, ka malah sakik dikatokan, indak ado tampek batanyo lai urang rumah. Basilihnyo. Ah, si Gindang ado, ya? Niaik anak mande gadang kandena, ka pambimbiang mande tuo kini lah lareh di rantau urang ai. Oi malang ai. Kini lah lareh di rantau urang ai. Ka untuak badan bakurangkan, baitu sayang kabake anak, ko lai isuak mambaleh gulo. Sadang sakik manangih badan kawan, galak yo lai banyak kawan, rusuah sarik basuo. Oi anak ai, kawan rusuah sarik basuo. Iyolah. Lah panjang lalu buko, saketek bari, kadang bari buko. Basaba mamak guru di Gaduik, nan dahulu-dahulu juo, dibari kandak ayah puro lamo, ka Singalang Bakayu, baru suayan naik ka turun. Dari mamak paguru di Gaduik. Ya. Mak Saf, tarimo kasih banyak-banyak jo Bundo Nelmawati, Mak Itam, Pak Wirdi, sarato Uda Sony, nakan off-kan dulu ya, Mak. Assalamualaikum.